Helo, Mair dw i. Heddiw, dyn ni'n mynd i edrych ar Uned 24. Dysgu trefnolion. Learning ordinal numbers. Cyntaf, ail, trydydd. First, second, third. Ar lefel sylfaen, rhaid i chi wybod y trefnolion, the ordinals, 1 i 10. Cyntaf. Bachgen, y bachgen cyntaf. Merch, y ferch gyntaf. Gwrandewch eto ar y treiglad. Y bachgen cyntaf. Y ferch gyntaf. Ail. Dych chi'n cofio mae popeth yn treiglo'n feddal gyda dau. Dyn ni'n dweud dau fachgen a dwy ferch. Mae'r un peth yn digwydd yma gyda ail. Yr ail fachgen, yr ail ferch. Yr ail fachgen, yr ail ferch. Byddwch yn ofalus gyda 3 a 4. Mae geiriau gwahanol i gwrywaidd a benywaidd. Y trydydd bachgen, y drydedd ferch. Eto, y trydydd bachgen, Y drydedd ferch. Y pedwerydd bachgen. Y pedwerydd bachgen. Y bedwaredd ferch. Y bedwaredd ferch. Y pumed bachgen. Y bumed ferch. Y chweched bachgen. Y chweched ferch. Y seithfed bachgen. Y seithfed ferch. Yr wythfed bachgen. Yr wythfed ferch. Y nawfed bachgen. Y nawfed ferch. Y degfed bachgen. Y ddegfed ferch. Nawr, triwch, triwch e. T. Y T, gwrywaidd. Y T. Y T cynta. Yr ail D. Y trydydd T. Y pedwerydd T. Y pumed T. Y chweched T. Wythfed tŷ. Yr wythfed tŷ. Y nawfed tŷ. Y degfed tŷ. Blwyddyn, y flwyddyn, benywaidd, y flwyddyn. Y flwyddyn gynta. Yr ail flwyddyn. Y drydedd flwyddyn. Y bedwaredd flwyddyn. Y bumed flwyddyn. Y chweched flwyddyn. Y seithfed flwyddyn. Yr wythfed flwyddyn. Y nawfed flwyddyn. Y ddegfed flwyddyn. Triwch e eto. Car. Y car cynta. Yr ail gar. Y trydydd car. Y pedwerydd car. Y pumed car. Y chweched car. Y seithfed car. Yr wythfed car. Y nawfed car. Y degfed car. Taith. Y daith. Benywaidd y daith. Y daith gynta. Yr ail daith. Y drydedd daith. Y bedwaredd daith. Y bumed daith. Y chweched daith. Y seithfed daith. Yr wythfed daith. Y nawfed daith. Y ddegfed daith. A dyna uned 24. Hwyl fawr!